Hoón jinis sairé bou banaitó hoiyé dé? Ek nambor, تنكح المرأة لأربع لمالها. Ze górorttún bou banaibá, ítarar góror mazé cómpot keén asé saibá. Cómpot no tákile no aníba dé en no, cómpot tákile aníba dé en no. Ze futollá, ze báifutollá, ze báiyollá, ze fuallá bou zuittó zaibá, morotfuar boro góror cómpot, maiyafuar boro góror cómpot ekká mil asé né saibá. Bou banaibólla hoón jinis saité hoiyé? Ek nombor ki soón, cómpot, cómpot mil asé né náki noó, yián saibó. Dui nomboror mazé óilde, ولحسبها. Hásob nosob, bongcó bongcó mil asé né náki nái saibá. Honó honó cómoi zamair bongcó, alemor bongcó, maiyafuar bongcó, suror bongcó asé né náki nái? Maiyafuar bongcó, mufti sábor bongcó, morotfuar bongcó, dhaháitor bongcó asé né náki nái? Óibo nái? Erimma ói no táke honó honó cómoi? Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, uttom foribaror manúicolla zodi uggúa ze hásob nosob thík nái, bongcó thík nái, ze góror bongcó óile maincé sép fela, endilla maiyafua zodi morotfualla bou banaiyé dé óile, hotodin fore zodi honó harone zodi ekzone ekzone zodi kuittá kuçí diyé dé óile, maiyafuare bongcór nam dóriyore ekkán nam muk hála dé endilla hotá no hoibó né? Hotá buzá zaiyé né ze? Há. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nomboror modde óilde maiyafua edde morotfuar bongcó thík asé né saibá. E bongcó yó bála, e bongcó yó bála, endilla ódde óile bongcó saiyóre biya goráiba, bongcó mil asé né saibá. Erfore tin nombor, ولجمالها. Maiyafuar cúndoijja keén asé saibá. Honó honó cómoi maiyafuar cúndoijja no saiyóre zodi mal doulotor ikká saiyóre bou banaiyé dé óile, hotodin fore e bou íba bafor golar mazé bañdí der né náki no der? Hoóde íba tui ainnós dé foicár lainot dé. Aññí íba no aníbolla hoilam, tui yabár thiañ deikké duain, yabár thiañ saiyóre ainnós dé lo, tor bou tui lo, futor bou lo. Bout fuainde bou félai giyé dé asé. Ar cúdu bou félai noó, eén wakiya yó asé. Protom din neká doonor fore, cóbe zafaf, ze protom rait bouwor fuáñre tákibolla, hotábattára hoibolla giyé dé raitte zeéñtte moómor hoorgán tulí saiyé, ó mamma, añáre daháiye uggúa, diyé dé uggúa. Aññí zeéñtte beraitó giyí, tohón daháiye dé añáli sóço daháiye rañgawa, ehón digí diyé dé mukór mazé zibáttu gula furaiyé, íba diyé dé boi táikke. Éçe kiyór hotábattára sálamot dé diyé né honó bái giyé dé, kuntá 5-6 mac kuntá hoçé dé. Ek kuzar mazé kiyó Malaysia giyé, kiyó Dubai giyé, kiyó Amerika giyé, éçe kiyó biya cádi goré kuntá. Ettór dúka zibonor mazé ar no hái, zibonor protom laif dúka. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól. Tin nomboror modde Allar nobi formar, ولجمالها. Maiyafuar cúndoijja keén asé yián saiyóre bou banaibá. Maiyafuar cúndoijja saiyóre bou banon yiáno ekkán córiyotor bútoror hotá. Yián ekkán córiyotor bútoror hotá. Añárar madrasar uggúa mudiris raikkí goto cónibar óitoré. Mufti yó, muháddis ó, tobligi yó. Sairó mikká gun asé, alhamdulillah. Dhákattu foráleká goijjé. Íba aziya azinna górottu cúti di zaibolla, zon huzur górottu berai, eén goi cónibar aiccón. Huzure hoódde, "Huzur, añálla uggúa bou saiyó." Aññí to bou hondilla ówa foribó? Hoódde, "Huzur, nekkar, dindar, intu saibá de saibá, ekká cúndor na cúndor, yián ekká saito hoiyó, zará bou saibó ítara." Huzure buzít faijjé de, Kuran hádis onuzai bouwa cúndor on, yián ekkán córiyotor bútore manúicor tokazaye saá de ekkán amol yián. Bou cúndor on beggúne no sai añára. Keén hoó de? Bou cúndor on beggúne no sai. Fottek zonor dilor mazé tamanna táke de bouwa ki ók, cúndor ók, yián sa. Yián imani tokaza yó, ebong jismani tokaza yó, monor tokaza yó, bou cúndor on sa. Keén hoó dada? Thík asé na? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, kiyal rakíba, zará bou saito zo, e bou saito zaibar somot sairgán jinis matat rakíba. Cúdu zaiyóre almari dibo né, falong dibo né, ki dibo, gari dibo né, hoto toóñca gorí ítarattú samana kúze de bout, ítara zaibár cómot hotá banai za, tuñí ekkán hoibá, añí ekkán, beggín ezzone hoilé abar hoctho ói zaibói. Ezzone sát fore fore ekkán, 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 ekkán tulí tulí hoibá. Hotá banai za, bou sai za de ítara. Ín nogorí, nazayez torika ín bad di, morotfuare ki diba nodiba, folanar mazé ín diye, cúnar butang diye, e diye, se diye, hotá ín nohói. Tejjange hotá ín bad di, ehón ekká córiyotor hududor bútore táki fuaindóre bou banaiyó. Gór cánti óibo, incáallah. 3 nomboror mazé wali jamaliha, maiyafuar cúndoijja asé né saiyóre, cúndoijja saiyóre bou banaibá. Erfore 4 nomboror mazé óilde wali diniha, maiyafuar bútore din asé né náki nái saibá. Maiyafua fazaile amal, maiyafua behesti zewar, behesti gohar, maiyafua muntahab hadis, fazaile sadakat, fazaile hoj fori fare né náki nofare? Kurane Kerimor telawot fori fare né? Hadisor kitab Riyazus Salihin fori fare né náki nofare? Yíano ekká saibá. Maiyafuar bútore dindariyot hototúku asé? Maiyafua nekkar né, dindar né, porhezgar né, yíano ekká saibá. Hoón óiya? 1 nombor, don sompot mil asé né saibá. 2 nombor, hasob nosob bongcó thík asé né saibá. 3 nombor, cúndoijja asé né saibá. 4 nombor, din asé né náki nái saibá. Hoón óiye? Sairgán. Azira loile azira dit faribá né, incáallah? Ekká murobbi ókkole kúb beci gorí kéyal gorón. Murobbi ókkole kéyal gorón, zará bou saité zon iín goijjón, iínor bútore borkot asé, háir asé, cánti asé ér bútore. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó Abu Huraira, fazfar bizatid dini taribat yadaka. Bou saité gilé, bou saité gilé eçe sompot mil dehá nozar. Onor sualor juab aiyér, ekká kéyal gorí fúinnon, sual onor yíanor juab aiyér de. Allar nobi formadde sairwán boyan goronor fore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sairwán boyan goronor fore, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhure formadde, ó Abu Huraira, bou saité zadde óile somfot thík nái, somfot elumelu, hoito ítarot gorib, hoito ítarot gorib, hoito ítarot tuáñgor, hoito ítarot tuáñgor. Somfotor obosta saité hoiyé de yían honó mil nái. Hasob nosob saité hoiyé yían honó mil nái. Cúndoijjo saité hoiyé yíanot honó mil nái. 4 nombor ziyán asé, din zodi táke de óile, fazfar bizatid dini taribat yadak. Allar nobi formadde, ó Abu Huraira, tinnán zodi fa no zadde óile, cúdu din zodi fa zadde óile, e dindariyotor mikká saiyóre maiyafua íbare góror mazé bou banaibá. Onor sualor juab faiyón né? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, eén no ze somfot mil táka foribó, hámaká mil táka foribó, hasob nosob bongcó hámaká thík táka foribó, cúndoijja hámaká thík táka foribó, eén noó. E tinnánor bútore zodi ekkáno zodi no táke de óile, íbar bútore din táke de óile, e ekkán dine maiyafuar tin dhoilla jinis ofuron asé de, ínoré furon gorí dibo, alhamdulillah. Din táke de óile, zamair dilor mazé hámica kúci táibo náki no táibo? Zamai kintu bou cúndor óileyo kúci óito, somfot bicí óileyo zamai ki tákito? Ór górot honó obáb nái, aññí beholot foillé ór górot hélo, eén hoilé théla gari di théli di foóñsai dibo ekebare. Tóile somfotor maiddome yó cánti hásil ónor torika asé. Hasob nosob thík tákile, honó honó cómoi zamai óile gorbo gorbo, aññí mufti sáb huzuror zamai, aññí muhaddes sáb huzuror zamai, aññí hédmazir zamai. Honó honó cómoi zamai óile, ór góror zodi hasob nosob ba bongcó thík táke de óile, Hán bongcó, Miyazi bongcó, hé, endilla Forazi bongcó, ek ek bongcór fohór goríyoré, honó honó cómoi zamaiye ki goré? Fohór dahá, kúci dahá, ekটু bol dahá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, somfot diyoré zendilla kúci hásil gorá za honó honó cómoi, cúndoijja diyoré zodi honó honó cómoi kúci hásil gorá za, Abar hono hono somoi bongsor maiddom diyóre kúci hásel gora za. E tin kisimma kúci hásel goronor torika nái, somfot thík nái, bongsoyó thík nái, cúndoijjoyó thík nái. Din zodi thík táke de óile Allah taala e dinor bútore tin kisimma cúndoijjore Allah zahér gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ze Muslim Corifor hadisor modde formaye, "الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Allar nobi formaye, duniyar zedún somfot asé, somosto mata zun asé, somosto soru saman zun asé, iín beggúnor mazé sobsaite uttom óilde nekkar maiyafua, cúndor maiyafua no hoó, foicáola maiyafua no hoó, bongcóola maiyafua no hoó, bongcó thíkola maiyafua no hoó. Ekmatro hoiyé de, zodi maiyafua zodi dindar nekkar óiye de óile, e maiyafua ibá pitibir somosto somfotottún aró sera somfot, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, onor góror mazé somfot no táke de óile nam muk hala no goijjó, cúndoijja no de óile nam muk hala no goijjó. Bohú góror maiyafua cúndor, kintu cúndoror bútore lok furaiya asé né náki nái? Hono hono góror maiyafua kúb cúndor, cúndor óile ki óibo? Zamai íbar hátor mazé mozlum, hóor hóri íbar hátor mazé bondi, hóor hórire zala zontrona goitté goitté, hóor fuañitte uçí óre hañde, hóri fuañitte uçí hañde. Ai Allah, futor bouye emon bábe zalar, ze zala mone hoó kiyamotor maçor dine one añáre no zalaiba. En hoi hoi, hono góror maiyafua cúndor óileyo, ór óri zer fuaindó, futor bouwóttun, cúndoijja bouwóttu hoctho far né náki no far? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, bou hala óileyo, kintu somfot sára óileyo, hásob bongcó sára óileyo, gorib maincór maiyafua óileyo, maiyafua hala óileyo, hono góror modde íba manikor dolattún aró bicí adoijja boner né náki no bone? Etolla somfotor hono etebar nái, iín milai faille bála. Ar cúndoijjar hono etebar nái, milai faille bála. Hásob nosob bongcór hono etebar nái, milai faille bála. Milai no faro de óile dindar nekkar ziyán asé, yíanor mikká saiyóre bou banaiba. Allah taala onor górore jonnotor ek tukura banai dibo, alhamdulillah. Tóile gór cánti, íbar somaz cánti, ofis adalot, íbar bebsa banijjo, bazar, dukan, íbar ofis, íbar iskul, íbar madrasa, beggún cánti zodi ki ódde óile ze, gór cánti ódde óile. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, kitab ola formar, aññí edde onor gór cánti óibolla hoekkán alamot asé, hoekkán forisoy asé. Ere bútore ekkán alamot, bou banaibár somot ze nekkar bou saiyóre bou banaito hoiye, sairgán jinisore samne rakíyore bou banaibólla cesta goitto hoiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foila sátor amol óilde, e maiyafuar bútore nekkariyot asé né, dindariyot asé né, forhezgariyot asé né, iín saiyóre bou banaiba. Yían óilde bou banaibólla foila sátor mazé hók. Ek nombor hók adai goijjó, gór cánti óibolla. Dui nombor hók, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, aññí edde onor góror mazé bou banonor fore, onor maiddom diyóre zodi gór yíanore jonnotor ek tukura banaibólla saádde óile, cántir ek bagan banaibólla saádde óile, ó musolmanor morotfuain ól, dui nombor amol óilde e maiyafuare zulum gorónottún hefazot tákiba. Ki tuaito mone hoilé, gór yían zodi fúlor ek bagan banai rakíbolla mone hoódde óile, jonnotor ek tukura banai rakíbolla mone hoódde óile, aññí edde onottún dui nombor amol ki gorá foribó de? Bibire zulumottún ki gorá foribó? Hefazot forma foribó. En no ze cúdu beçiyaindor hotá hoótte aibó, molla huzure morotfuaindor hotá no hoibó, sual ainle ekkán goríba sai, uno beggún aibó, aste aste entezar gorón. Somoi bicí lamba no fán, bicí baiththá no fán, onora nai buzái di zaiyum de, incállah, buzái di. Saban ekka homai de felo, maincóttu hoctho sai. E boi boi banao na noile. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol, E maiyafuare ze zulum gora asé, zulumottún hefazot goriba. Ze zulum Allah taala fosondo no gore, bála no base. Allah Kurane Kerimor modde zalem koum zodi táke de óile zalemore Allah taala hedayotottún mahrum rakibo, hoiye nauzubillah. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja añára ze bibir góror modde bibi hísabe mohór diyóre góror maze bou banai, hono hono somoi en en ham ókkol bouwor duara gorai, ziyán bouwor uore zobor ói zagói, bouwor uore zulum ói zagói. Ó hór hóri fordanocin ma bonain ól, kéyal rakiba, onor bibir di, onor futor bouwor diyóre ze hamman one loibolla saiyó, iyór maze zodi onor maiyafua óito, e maiyafuar duara ettór ham iyán one honodin loita né. Age to gesor sula no accíl, dargua sira foittó. Dargua diyóre bát salon randa foittó. Bou yó asé góror maze, zerfua yó asé, feçor zerfua. Hór hóri dargua siribolla zerfuare no hoibo, bouwore hoibo. Óri, ete boi tái boi tái hábi né, gañçar duare ttu no neeli, bandar duar no deki, olar duar no deki, rumor bútore tore golai golai ar hodin hábaibo. Neeliyóre dargua sirilo. Yián hoiyé de hare ze? Futor bouwore. Futor bouwor samne hotá yián hoó, kintu nizor zerfuar bela hotá yiánottú dure táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde asé, añí edde one etukkún foijjonto kamel imandar, kamel mumin banda boni no faijjum, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Ek hadisor modde asé. Arek hadisor modde, تحب لأخيه ما تحب لنفسه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor báiyolla ze ziníccán one muhábbotor nozore saito laiggó, yián age onor nofsor etebare one muhábbotor nozore sónne saiba. Onor nizolla ze ziníccán bála buli mone goriba, oforzonolla yó yiánore bála buli mone goriba. Nizor zerfua zodi góror maze táke de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, nizor zerfualla zodi yián one munasab buzón de óile, tohón onor futor bouwolla buli munasab buzi fariban. Onor zerfuar bela zodi kuru kuru ódde óile, bouwor bela kiyólla mokuru óibo? Nizor bela óile beggín kuru kuru, Azizul Hok Al-Modoni sábe hoó, nizor bela óile beggín kuru kuru, oinno kiyór bela óile mokuru. Nizor zerfuar etebare óile, "Ó ma, añár zerfua duk faibo, hosto faibo, íba ekkán dargua siribo." Dargua siribo de, ziba goróni banai, íba dargua siribo de. En hoiyóre bohú góror óur óri, zamai sóho mili nizor cúddor bibire hosto der náki no der? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nizor futor bouwe sóijjo gorí no fare de, bordasto gorí no fare de, endilla hono zinísore sabai no diba, mere muhtaram dustó buzurgó. Age sinta goriba, e hamman to añí añár feçor zerfua diyóre gorai faittám, foror zerfua diyóre no gorai. Aijja añár zerfuar bela óilde óile kuru kuru, oforzonor maiyafuare etebare mokuru banai felai, añár zerfuare etebare halal banai felai, haram banai felai, añár futor bouwore etebare halal banai felai. Añár zerfua gorí no faribo, óto bouwottu gora foribo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu ek dhoilla torika no, bohú dhoilla torika asé. Bouwore zulum gorónor bohú dhoilla torika asé. Hono hono góror maze zerfua asé, mattún rot asé, bol asé. Mattú zerfuain asé de, zerfuaindóttin aró rot asé, bol asé. Morotfuain zun asé, inottún rot asé, bol asé. Tarfore yó e diyorain ókkolor hór zun asín, futor bouwore dúibolla buliyóre zur goré né náki no goré? Bohú góror maiyafuain honíkkare buzái no farer, hoóiyo no farer, nize nize fet bóriyóre hái feladde, Allar mikká mutuwaijjó ói, ítar góror hóoror thalíba beggún futor bouwore dúa der, de né náki no der? هذا ظلم من الظلمات. یہ ظلم کی قسموں میں سے ایک قسم ہے۔ Zalem ókkole ze zulum gore, zulumor kisim ókkolor bútore ettú ek kisim óilde futor bouwore sabai don. Futor bou hoódde bóle accíde né? Futor bouwore ze barra zaito laiggó, Hoddúa óito laiggó, íin to córiyotor nái de hoitó né? Córiyotor masala onuzai nizor bibiré diyóre théng uddú sibai di no fare. Nizor bibiré di hoor uddú duwai di no fare. Nizor bibiré diyóre sulat zal diya bai no fare. Nizor bibiré diyóre kuróil matát loiyóre ki hoó de dargúa sirai no fare. Nizor bibiré di diyoraindor hoor duwai di no fare. Ór ór hoor uddú duwai di no fare. Zamair hoor to durar hotá. Hoó de gorá ká? Ó, íin goródde hodún harone. Hodún harone goródde. Maiyafuattú zodi biyaram óiye de óile, íbaré sikissá gorónor daitto ki ór gorót náki bour gorót? Keén hoón? Eé? Ór gorót. Honodin no fúno? Maiyafuattú biyaram óiye de óile, maiyafuaré bála goríyoré ór foóñsai don. Cáririk biyaram, mansík biyaram. Córilor mazé biyaram óiye bóle dhaktori biyaram. Areggúa biyaram asé dé, adob ahálakke biyaram, ahálak nosto biyaram. Iín banaibólla beggúnolla hoçé foóñsai dito hoiyé? Bour górot. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaror edún zimma no tákonor foriyó, e maiyafua zibá asé íba, ór órir hoor duwer, diyoraindor hoor duwer, dhoore duile dók, kúciye duile dók, zalemi zulum goríyoré dúa dile dók, ze honó torika loiyóre maiyafua íbaré goróni bananor fán gorí, gorónor dhikka goríyoré hás loito laiggó. Iín kiyólla goródde hoóit faróne? Sular mazé zal diyóre bát bari dedde kiyólla hoóit faróne? Zamair nok haçi dedde kiyólla hoóit faróne? Zamai mosibotot foijjé de óile dhuáñrore rakíyore zamaire ador goródde kiyólla hoóit faróne? Zamaittú matá gúradde óile zamaire matá sibi dedde kiyólla hoóit faróne? Zamai biyaram ódde óile zamaire zodi endilla ocántir hálotor mazé sikissá goríbolla hácfatalot loi zadde kiyólla hoóit faróne? Zamai zodi fesraf fehana zodi hoor suor goródde óile bouwe dui dedde kiyólla hoóit faróne? Maiyafuar kissú hók zamair uore wajib noónor foriyó zamaiye adai gorédde etollá ehsánot tuuror uore maiyafuaye kissú hók maiyafuar uore wajib noóileyó zamair ehsánot tuuror uore hók ín adai goré. Subhánallah. Maiyafuattún biyaram óile sikissá gorónor zimmadar córiyot onuzai maiyafuar maa baf. Ehón ki maiyafuar maa bafe gorér náki zamaiye gorér ze? Zamaiye gorér de noné? Beggún zamai noné? Zamair uore kintu wajib noó. Zamaiye ehsán gorí ki gorér de? Maiyafuare cófokotor nozore, muhábbotor nozore sai sikissá gorér, ocúd aní hábar, hé, bouwore hédmot gorér. Endilla bina wajibe, wajib noónor foriyó zamaiye zendilla hédmot gorér, yíanor ehsánot tuuror uore bouwe zamair ki gorér de? Hédmot gorér de. Asóle honó wajib de gorér de noó. Hédmot cúdu mattro dui dhoilla hédmot wajib de. Ho dhoilla hédmot? Ó bái, ho dhoilla hédmot? Dui dhoilla hédmot wajib bouwor uore. Ek dhoilla hédmot óilde zamair cáhida furon goríbolla zodi nizor zamaiye dhak dedde óile, tohón zamair monor acá fura goríbolla sára donnán bouwor uore foroz. Ho dhoilla giya? Ek dhoilla. Arek dhoilla óilde zamaiye muamalat muacarat thík tákibolla, córiyotor bútore táki zodi honó hókum dedde óile yían manonnán wajib. Ho dhoilla óiye? E dui dhoilla sára ar uin manonnán wajib noó. Íne te ehsánot tuuror uore gorédde, bát bari de goiccé na. Eén hoódde óile bouwor uore foroz óibo né honó? Hoó na bái. Aññí buzáibolla saidde, buzíyon, bála gorí buijjón. Zamaiye hoódde tui bát ká bari no dos añár báiyoré? Eén hoiyóre zodi bát bari no dode yíanolla zodi sári félai de óile, íba zalem óibo náki alem óibo? Kiyá, ki buzíyoré zalem óibo eén hoiyón de onora? Yían bouwor uore ki noói de tolla? Hók noói de tolla. Yían loiyóre yíanoré icú banai talak de félai de tolla zamai íba ki óibo? Zalem óibo. Hé, morotfuar cáhida furon no gorér, ze cáhida furon goríbolla hók yían manonnán ki accíl maiyafuar uore? Wajib accíl, foroz accíl. Yían adai no gorédde óile yíanoré icú banai ki gorí faribá? Tui juda gorí faribá. Otóba córiyotor bútore táki maiyafuare ki dito laiggó? Hókum dito laiggó. Yían no manedde óile yíanoré icú banai tui juda gorí faribá. Bad baki zin sulat zal ká théli no dos, hoor ká fuan no dos, añár babare ekká faní ká aní no dos, matár mazé ekká tel ká di no dos, ki hoó de hoor gín ká dui no dos, añár mawa ocústo ekká saito ká no dos. Inoré zodi icú banai zodi one talak don de óile, أنت ظالم كبير, one beci boro zalem. Kiyá iín wajib no, iín óilde ehsán. Ehsánottu óurorir ki gorédde, hédmot gorédde. Óurore bouwe matár mazé tel dito zait faribó né? Keén hoón? Añár dada tará to dhor lager falla, uldha ói zaibo falla hoón. Zibon bór to bouwor ekká matár mazé tel diye aiccí, abar nazayez hoódde óile bezailla no ónne. Óurore, óuri to maiyafua. Maiyafuare hédmot beggún gorít fare. Fesraf fehana óite loiyóre matá óite théng foijjonto beçiaindóre ki gorít fare? Hédmot gorít fare. Ar zodi óur ódde óile hédmot gorá zaibó, zodi óur zodi ekebare fóñta bura ói giyé dé óile. Ebbe bura, maiyafua ne morotfua sinit no fare. Endilla zodi ki ói giyé dé óile, ebbere zodi cáhawot sára ói giyé dé óile, tohón jismani hédmot, zibáre córilor hédmot hoó, tohón óurore hédmot íba gorá za. Taó abar bouwe, bouwottu kontólot rakí dana foribó. Óur ebbe bura ói giyé dé ri. Óurottú kessú no tákileó bou to ehóno foijjonto juwan. Honó honó cómoi burá maincóre hédmot goitté zaiyó, bouwottu ki lagit fare? Bála lagit fare. Ke morotfuain to, morotfuaindóttu bout dhoilla jus ókkol nái córilor mazé, ek ek zaga hédmot goitté zai. Honó harone zodi bouwottu zodi ador muhábbot lagi giyé dé óile sibi diyar mazé, tohón kintu mosala dhoóñr ói zaibói. Etollá Allar waste córiyotor masala onuzai óur zodi duniyait ziyada táke dé óile, jismani hédmot, córilor hédmot ekebare no gorónnan, córilor hédmot ekebare no gorónnan beci behétor. Yíanor harone tui goittó soódde bálai, yíanor harone ekmatro tuáñr cámittú tui sára zibonolla háram boni zaiba. Hurmote musaherat buli hoó. Zibá azibonolla háram ói zagói de. Tin talak ói zargói de óile, tin talakká maiyafuare abar zodi honó harone íba oinno mikká biya goijjé ói, talak zehétu de félaiye, íba areggúa ki goijjé goi? Biya goijjé goi. Biya goijjé báigga bála, íba zamai íba mori giyói. Otóba zamai íba ki de félaiye? Sári de félaiye. Zamai íba ki de félaiye? Sári de félaiye. Adob háraf. Otóba ehsánot toré aññí toré sári didde óile tor zamai óile tui zungum gum zagi faribi. Tottú fuain suain asé. En ten ehsán gorí zodi biya goijjé de íba sári de félaiye óile, tóile tui íballa abar ki goríbar cúzuk asé? Zibon salaibar cúzuk asé notun neká gorí. Kintu hurmote musaherat zibá asé, Allahu Akbar. Óuror gaat bazi, óurore gaa sibi dite zai gom laiggé. Óurolle gaat mazé bazi tákite gom laiggé, tin sinjit boi zaite gom laiggé. Óurore ador ador lage, zamaittún aró beci muhábbot lager. Jismani honó hédmot goitté zaiyóre, ezzonottú ezzonore fosóndo lagi, bála lager. Ér modde óile, e bibi íba, futor bou íba, fuallái, sára zibonollái háram ói zaibói, nauzubillahi min zalik. Etállai, futor boure matár mazé tel diya diba né zai, ziyót loi. Ítake sábdan tákiyo, úñciyar tákiyo. Honó cómoi óur biyúc ói giyói, nalat fori giyói, hámaha ki diya zaibó? Tuli luwa zaibó. E tular mazé ezzonottú ezzonor foti honó muhábbot aitó no, eçé ki muhábbot, duniyai dúli ói zargói de ótto eçé. Nalar théng goli mosiyot ói giyói de, nalar théng báñgi giyói de eçé, biyúc ói fori giyói de óile eçé. Eçé ar cáhawotor nozor táibo né honó? Bouwottu óurolla fet foribó, óuro mone gorédde añár théng ekkán nalat foijjé de no, hoborot goille ibán laiggé añáttu. Etollá honó musibotot foijjé de óile, musibotottún uddár goríbolla bouwe ki gorí faribó? Hédmotolla zai faribó. Kintu cáririk, jismani hédmotor niyote Allar waste onor futor bou one háram no goijjó, onor futor bou to bou, ekká matát tel dholi diyó na. Añáttu théng sissé de, añár sissé de ekká sibi do na. Tuáñrat beci moza lage de. Idún futor bou ain failam. Uggúa endilla hédmotor mazé bála no dekilam. Ekmatro añár fua cóñço bar bou, fua dhoóñr bar bou, maijjá bar bou, beci gom lage de, adob ahlak. Tin rastar mazé bou íba tarif gorédde uggúa tañca hotá. Moloi sábe fúni hoódde, dada, iín kiyór tarif gorédde ká fúni sair. Bour, futor bou, cóñço bar, maijjá bar, dhoóñr bar tarif gorédde. Toubatillah, astagfirullah. Bou hédmot gorí din, eçé hoó niki? Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Onor bibiye, onor maa de babare hédmot goríbo de ehsánor turar uore wajib hísabe no, foroz hísabe no. Ze bibi onor hédmot gorér, sára zibon hédmot gorér de maiyafua, ekká gorí thorbetor óiye né náki no, hotát gorí talak diyóre bibir sokór faní felodde morotfuain ól. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zodi Allah taala onottún fusár goré, ó morotfua, Onor bibire talak mukottún bair goijjó de ki harone, yián ekká añáráre buzái do. Ó duniyar musolman ól, tohón zodi one hoó, Allah, guccár sáte ki hoiyí na ki no hoiyí na kessú no zani. Bohú manúic ól mufti sábor hañsé zaiyóre hoó de, "Uzur, añár bibire talak di de, añí guccát táki, añí nicá há halotor mazé talak di, añí ki hoiyí no hoiyí na kessú no zani." Ítare cíkai di dibo, tui zaiyóre hobi de uzurore, "Ín añí wallah billah kessú hoi no fari, uzur, ki hoiyí añí kessú hoi no fari. Añí nicá hát accílam. Añáttu guccá uiththé de, guccá íne agun zoillé, agun zoillé." Ítare cíkai di de zabi cór. Hoóde tui hobi de añáttun añí nicá háiyi, añáttu matá gúraiyé, añí kessú hoi no fari kiyá? Éilla hoilé córiyotot uggúa mosala asé de, guccát táke hoiyé, guccáye íbar matá ol mol ói giyói, nicár harone matá ol zol ói giyói. Tóile kessú no zane, tóile endilla talak diyé dile talak no foré, yián ítare cíkai diyé zone. Hoóde en hoiyé. Íte zai hoóde, "Uzur, añí wallah billah kessú hoi no fari." Imam sáb uzure hoóde, "Howa diyós talak?" "Cúdu tinnúa diyé de uzur." Alar futalar, tui kessú hoi no faros buli tinnúa diyé de keéngorí zanos tui? Tui kessú hoi no faros de na, tor matá ol zol ói giyói. Nicá háiyore, mod háiyore, gaza háiyore, yaba háiyore, heroin háiyore, ki hoóde tor guccár harone, tui ki hoiyós no hoiyós kessú no zanos, tor matá ol ói giyói hoóde na, tui tinnúa diyé de keéngorí zanos? Tóile buzá zadde, tar hotá loi haz loi ki nai, mil nai. Be talak ki giyói, fori giyói. Eçe ar guccár sáte hoiyé de hotá iánore ki gorá no zaibo? Etebar gorá no zaibo. Kintu ehón añára fotowa loi aiccí de ustorattún, "Uzur, añí guccár sáte hoibálla kessú hoi no fari. Uzur, yá Allar waste mari de dostok diyóre, nisottú sain uggúa diyóre, dostok uggúa di fálana omuk madrasar mufti sáheb, ibá guccár sáte diyé de tolla, uñc giyan no accíl de tolla, íbar ki no óiyo, talak sóhi no óiyo." أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mufti mani bortoman somoyor córiyotor dhaktar. Mufti mani bortoman somoyor córiyotor dhaktar. Añí eggúa folli dhaktaror hañsé gelé, uggúa rastar mazé dhaktar boni giyé de, dhaktaror hañsé zodi zon de óile, añáre zontor di saá né náki no saár? Hono hono dhaktar ókkole mattul raikké, añçó sasé mattulor bari mare de, íbattú ki biyaram óiye, hono Japani biyaram óiye né saá de. Bout boro boro dhaktar ókkol Londonottú zará boiyóre hásel goijjé, fottek dhaktaror hañsé mattul táke. Ítara eto obiggo, mattulor bari añçóttun, théngottún mari fúañre fúañre buzít fare de íbattú ki biyaram óiye de yián. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar dhaktore zodi uggúa rugi giyé de óile, íba ki farasitamol háile gom óibo, náki Flazilin háile gom óibo, náki Mitrol háile gom óibo, náki hono ocút, hon ocút dile manúic íbar biyaram gom óibo, ki biyaraimma jinis yián dhaktore sek gorí saá né náki no saá? Bor dhaktarhána zaile faille aró ebbere, ki hoó de, 5-6 házar tiya zetún hóros no goré, ítun saábat táke ebbere. Forikká torikká di 3-4 házar zetún hóros gorai no fare, ítukkún gúrat tákibo onore. Duniyar dhaktore zodi ki biyaram óiye de yián saibolla zodi dhaktoror mosola onuzai, dhaktoror torika onuzai, dhaktore zodi ki biyaram óiye de yián zodi barbar zodi sai fare de óile, ó bortoman zugor tobibul umma, ummotor dhaktor ól, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, bortoman zomanar mufti mani, muhaddis mani, bortoman zugor manúic ólor ruhani córiyotor dhaktor. Duniyar dhaktore zodi gónda ke gónda, 40 minit, 30 minit foijjonto ki biyarame dóijje yián zodi sek gorí sai fare de óile, one córiyotor mufti ónor fore, one íba guccár sáte talak diye hoiyé de, yián ekka emtehán gorí kella, one forikká gorí no saila, yián ki hók hotá, náki misá hotá, náki háñsa hotá, yián one córiyotor usul onuzai sabdon de óile manúic íbattún hók hotá ziyán asé yián bair no óibo na. Ar na hoó, eñte dostok uggúa cíl uggúa lagai di, hoóde talak no foré, guccár sáte diyói. En hoói zodi one zibonnán zodi ebábe rakí don de óile, wallahi billah, kiyamotor maçor din Allah taala onore zalem hísabe tiyag goríbo. Duizonor mazkáne zindigigán de nazaiz torikar zindigi lagai diyó na one. Tahkik gorí no sai. Guccá yián hon dorozar guccá, ki harone guccá, ete lekí loi zagói niki? Dhaktoror hañsé zaire añáttu en lager, en lager, en lager, en hoile ocúd de niki? Bála dhaktor óiye dé íbare zontori lagai, íbar fecár mafi sa, rokto mafi sa, íbar dhaibetis mafi sa, hon point asé dé beggún mafi, íbare hon ruge dóijje, hon ocúd dile bála óibo, ín sai bade ocúd de. Ar tuñí dhaktor ókkol, dhaktor, dhaktorttú foijjonto biyaram óile córiyotor masalalla tuáñr hañsé aforé. Tuñí eto boro dhaktor ónor fore, córiyote eto boro uggúa zontor onor hátor mazé donor fore, eto boro uggúa Kurane Kerim onor sinat, eto boro fotuwar kitab, hádisor kitab one foriyóre, ar zonor foraito laiggó, ar eilla uggúa ruki aiyé dé óile, íbare sikissá kibábe goribi, yíanor honó torika no táke dé óile, one mufti no óito. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze maiyafua onor góror mazé somfotor binimoy goróni banaiyó dé no, somfotor binimoy zamailla hádiya banaiyó, zamair monor cáhida furon goríbolla, duizonor mazkáne ekkán córiyotor zindigi zahér óibolla, e duizonor mazkán diyóre nosol baribólla, Allar nobi zeno moidane hácoror modde gorbo gorit fare fán, ar añí nobir ummotor songga beci de etolla, aziya añí gorbo goríyore hoit fari, subhanallah. تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze hándanor mazé fuzziyan beci ó, endilla hándanottún saiyóre biya goríba. Ze hándanor mazé maiyafua morotfua beci ó, ze hándanor mazé fuzziyan beci ó, nosol bare, endilla hándanottún saiyóre biya goríba. Keno? Añí nobi zeno kiyamotor maçor din tuáñrar e songga ín loiyóre somosto nobi ólor samne añí fohór gorit fari fán. Añí nobir ummotor songga beci dahá za, subhanallah. Tóile ín óilde biyar moksod. Biya gorón mani añár góror mazé hoddúa óibolla aní de noó, diyoror hédmot goríbolla aní de noó. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ze góror modde diyor asé, maiyafua morotfua nonsoc asé, gór yíanor mazé honó maiyafua zibá bou banaiyó, e bouwor uore honó zulum sabai den né saiba. Moulovi sáb, aziya kúb ekkán dukkó gorí ekkán kahíni, góror kahíni buzár de. Añáttu de fetthú de. Dui bái, protom báiyolla bou ainné, boro báiyolla. Íba hédmot beggún goijjé. Ín beggúnore lalon falon goijjé, hábaiye, rañdí hábaiye, beggún hábaiye. Céce zaiyóre sóço báiyolla bou ainné íba, moulovi sáb. Bou aní baade, íba zette notun notun biya gorí baade hamot zaite ekká deri ór. Amar hotá dhoóñr dhoóñr hoó cúru goijjé. Eçé ki hoó de, giya zindigi boijjé meheman aiccé de niki hoó de. Hone rañdí rañdí hábai eçé golai dibo niki hoó de kamarar bútore. Noká neeler hoó de. Hotá dobor zobordos, zobordos hotá hoór. Ebar morotfuaye, sóço báiye, górottún bair óiyore arekkán córiyot mutabek zibon haçai fare fán ekkán gór tuar. Bafo bólo naraz, báiyo naraz, beggún naraz. Kiyá? Hoó de górottún neeli zargói de óile, e górottún neeli zargói de óile, tohón eçé rañdíbolla bák boi dúa bákottún homi zargói, rañdá beggín añár matár uore uçíbo, etollá ocánti zahér gorí de, ferecani zahér gorí. Beggín ezzonottú rañdá foribó de etollá, bou uggúa zuda óiyore neeli zargói de, yíanolla guccá ói zargói. Bortoman cómoi solodde obostár modde Allar waste bazi ól, onorár hañsé dorhásto, fuaindáre zoto faron toto zuda gorí dibolla cesta goríban. Bortoman cómoi fuaindór hamaiye mikká sai no táki, Allah onoré zodi rot bol diyé de óile onoré onor duk dán gorí onor solit faron. Buijjá furi dunúzon honó boittá hosto boicco gorí soli faron endilla ódde óile, ebbáku fuain góror mazé bañdí no raikká ar. Sóor boro górottu dur gorí dilo fut, tará añí guccár sáte bair gorí di no, ador muhábbotor sáte bair gorí di. Kiyá? Añár Allah bóliyore tuáñra tinzon kuccálor dhíke zibon no haçaiyó, ocántir zibon no haçaiyó. Kiyá? Bortoman cómoi 100 percentor modde 95 percent maiyafuainde zamaire óur óurittún alada gorí loi, zamaire eddhíkka goríyore zibon haçanor mazé bicí maiyafuain razi kúci. 95 percent maiyafuainde zehánor mazé táke, añár zamaiware keéngorí añí maa babottú alada gorí loiyóre, añí ke cúke cántiye zibon haçait fari. Ar na hoó cúdu ocánti, cúdu ocánti, cúdu ocánti. Cúdu ocánti, ek ek din ek ek mosola loi fúlati aibó. Etollá bazi ól zaráttun nizor háter óte hamai goríbar, burá buri duní zone háibar cúzuk asé. Allar waste fuain biya gorái, hoddin fore hál obosta sairé, ó fut, guccá no, tuáñra ekká cúndor gorí zibon haçai faillé añára kúci, tuáñra ekká cúndor gorí duní zone alada gorí táikko. Eén hoiyóre zuda gorí don beci behétor. Ar no hoó, asmanottún ete borof foromon forede ekkán, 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 ekkán musibot. Keno yián, keno yián, keno yián, keno yián. Hoite hoite mere muhtaram dustó buzurgó, zobanottún emon boro boro cóbdo bair gorí fela, ze cóbdor harone one onor bibire muhurtor bútore talak de felaibo, nauzubillah. Endilla boro boro cóbdo bair gorí. Tor mar raindá háitam no, tor mar górot táitam no, tor bafor hotá fúni faitam no. Aziya dinor bútore zodi tui tor ma babottú zuda ói no zos goi de óile, añí tor bát no háiyum, en hoi, foroizone Malaysia zaiyum goi. Hoçé zaiyum? Malaysia zaiyum. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, maiyafua ibáre añára hoyek dákottún zulumor mazé sabai rakí. Dui nombor amol, górore jonnotor tukura banaibolla maiyafuare zulum gorónottún añára hefazot tákiyum. Iín óilde kiyór hotá hoóidde ze, górore jonnotor tukura banaibar amol. Ek nombor ki hoóidde ze? Hóra giyói? Há? Bou banai biccót hoón jinis sai banaité hoiyé? Há. Ére tinnán jinis ebba no faileyó, dindariyot tákile, nekkariyot tákile, Kuran hádis fori zane óile, íba fáçai zer foileyó, gorib zer foileyó, hala óileyó, íbare ki banaiba? Bou banaiba. Tóile gór cánti óibo, jonnotor tukura bonibo. Dui nomboror mazé boure ki no goijjó? Zulum, zulum, zulum. Zulum keén keén gorí goré de buzá aiccé to? Há? Etollá eén hoó no foro fana. Ó fut, ki bou banaili? Añí ekkán gorí raite rait bodda háidde, añáttu théng ekkán sissiyar de, añáre ekká théng ekkán sibi dibolla no aiyé diya. Fuaye mone goríbo de, córiyot toriyot no sar fuaye. Fuaye hoó de, tui ettór ham keén goillí, añár baffuwa endilla biyaraimma théng ekkán sibi dito no zaili. Bou zodi onore hoó, tuáñr baf na biyaraimma, añí to araimma, théng sibi dito zaile zodi agagura át bazi zaile keén óibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, bouottún hór hórir jismani hédmotottún basi tákiba. Ó zamai, Allaye onore akol diyé, buddí diyé. E akol edde buddí onuzai onor bibire, onor ma babor hédmot goríbolla zobor no goríba, zulum no goríba. Bála, íba zodi córiyotor bútore táki hédmot gorí fare de óile yián íballa najator usila bonibo de. Íbar ma bafor bodola ma baf no ne. Kintu ma bafor bodola ma baf mani, ma bafolla ze hókum hár etebare hono, e ór órile hókum no. Ma bafolla ze hókum hár halotor mazé córiyotor etebare, ór órile kintu e hókum no. Masala becóm asé. Etolla fordanocin ma boináin ól, ó duniyar musolmanor morotfuain ól, zará góror mazé bou banaiyó, bouwore zulum no goríba. Hédmotor etebare saf no diba. Ehsanottún ór hédmot goille bála, noóile íbar kual íba façibo. Hono hono cómoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar amma jan ókkolore Allar nobi torhari kúri diyé de endilla itihas asé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, Allar nobi prai cómoi nizor bibiyaindore, amma jan hozorot ókkolore Allar nobi help goitto, musaada goitto, modot goitto. Ruthi banaito hoctó ór niki? Allar nobi hono hono cómoi ruthi banai dito, subhanallah. Zuitta dito, hána zuitta dito, torhari zuitta dito. Nizor bibire hédmot goron, nizor bibire musaada goron, nizor bibire modot goron, yián ekkán córiyotor usulor bútore, córiyotor baire noó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, goto haliyar gótona añí onorar samne boyan gorí de ki hoit faro na, tohón añáttun buzonot aiccé. Asole hono hono cómoi nizor bibire hédmot goronor zorurot asé. Añárar góror modde fotuinnar ma ocustó lage de, neçattún uçíbolla mone no hoór. Añár loi hotá hoór, beggún thík thák asé, córil beta lage de, hoctó lage de, gúmottún uçíbolla mone no hoór. Muhammad cúço baiccá fehána gorónor fore fehánattún gondó aiyér. Añí nak sibi dóriyoré hoóidde, engori fekánattu zodi gondó aiyédde óile, añí íbaré fun duwai din nofaijjóm, faní hóros gorai nofaijjóm, fekána iín añí félai din nofaijjóm. Tohón bibi awaz diyóre hoódde, "Ó cami, añára eddin no bosóttiya ek gondó iín fúঁi fúঁiyóre keéngorí fekána iín añára góror baire leftinor mazé keéngorí félai diyíso? Aijja eddin na baccawar fekána gín félaibólla zeéñtte hókum gorá giyé, mocuwara diya giyé. Aijja eddinor fekána gín dur goitté onottún endilla hoctó lager, añára bosór ke bosór keéngoríyoré fekána félaiyíso?" Mere muhtaram dustó buzurgó, e awaz yián fúnor fore añí monore mone hoóidde, "Ó mon, Allar nobi to sáhabaye keram ókkolor amolor mikká sai, Allar nobi ki ki amol cikká diyé?" Allar nobi hono hono cómoi nizor bibiyain ammazan hozorot ókkolore emon musaada goijjé, emon modot goijjé. Ammazan hozorot ókkolore torharir cómoi torhari kori diyé, sulat zalor cómoi zal théli diyé, hono hono cómoi hámira makíbolla, fiça banaibólla hámira toiyar gorí diyé, hono hono cómoi e athá edde ruthi iínoré gorom gorí diyé. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zehánor mazé yián aníyoré añí nakor mazé hát diyóre fekána gín félai diyóre tohón monore mone buz di faillám. Asóle hono hono cómoi añáttu zendilla ocánti lager, añár bibittúno endilla ocánti lagit fare. Añáttu zendilla aram lager, añár bibittúno aramiyotor hálot tákit fare. Añí zodi bibiré sabai nodiyóre, maze maze zodi nizor istiri, nizor bibire zodi ekটু modot gorí de óile, hoito Allar nobir sunnotor amol goijjí de yíanor usilai Allah taala añáre yó nobir fuare hácor gorí fare. Subhanallah. Fottí ekkán amol Allar nobir sáte mil háibo, etollá nobir fuare hácor goríbo en hono noó. Allah hoito onor hono ekkán amolor mikká tagai, Allah onore muhabbotor nozor sai nobi ólor fuare hácor gorí fare. Subhanallah. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor, onor górot zodi onor cánti tuwon de óile, onor bibire hár kisimma zulumottú ki gorá foribó ze? Hefazot formaibo. Huzur, iye bibi óile fak baijjar góror mazé, hé, aró hoón hoón óibo, iye duiyan óiye, beggún beçiyaindor fokkó zar duwa, no, uciyar, kiyal raikkón, incállah, incállah, beggún aibo. Tóile dui nomboror mazé nizor bibire zulum no gorón, ottacár no gorón, diyorandor etebare, noncocalor etebare, maa baf hór hórir etebare. Proyozone one manúic diyóre hór duwaiban, proyozone one micínot diyóre hór istiri goraiban, hór istiri gorá de, hór dhola de, duwainnar dháli zaiyóre hór dhola baiban, tarfore onor bibire naguwari no deháiban, hoctó no diban. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, tin nombor, onor gór zodi onottún cántir gór banaibólla mone hoó de óile, onor gór onottún jonnotor ek tukura banaibólla mone hoó de óile, mere muhtaram morotfuain dustó buzurgó ól, tin nombor amol ki hoit faro né? Allah taala onore foroz goijjé de amol ín ekka thík moto adai goríba. Allar foroz zodi one adai gorón de óile, Allaye onor forozor usilai Allaye onor górwalire cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Iya one nomaz no foriba, ete fit barai fori táiba, cóitan intu uggúa aibo, intu uggúa aibo, duizonor mazkáne hoziyai dibo, foóñitta no uçíle mottor, córiyotor mosala onuzai hoó de no uçíle fanir sitká maitté hoiyé, ete fanir sitká bou zette hádis íba fúniyóre, zamaire zette fanir sitká maijjé, e duror mazé ziyán asé yían loi dóurai loi giyé. Maiyafuaye fanir sitká maijjé, córiyotor behuda ham goijjé né hono? Hádisor modde asé, nomaz foitto bou no uçódde óile otóba zamai no uçódde óile, zibá uiththó, íbaye zamaire ki goríba? Bou fanir sitká diba, bouwore fanir sitká diba. E fanir sitká diyóre ki ói zaibo? Uçí zaibo onken. Ehón bouwe hádis íba fúni, hotá ín fúni, fanir sitká mari diyé de, fanir sitká diyar mazé ekká bicí diyé giyé, bicí giyé de bóli eriya. Uçíyóre eçe andás andás mara cúru goijjé, eçe ki ar longi hoçé giyé, baloc hoçé giyé, bisana hoçé giyé, dere der. Kiyá? E cóitane sairó háttú aiyóre ekkán córiyotor bútore táki bouwe ham goijjé, kintu yíanoré córiyotor behuda banai, zamaire ek kuñta maramari dóra dóri loi giyé. Tóile amol nan aiccé de ki harone? Zamaiye córiyotor foraez, foroz amol ki no goré de tolla? Adai no goré. Foroz amol adai goille Allaye zedún jinis onoré foroz goijjé, e foroz amol zodi one adai gorón de óile, Allaye foroz amolor usílai Allaye onor góror mazé cánti nazil goríbo, alhamdulillah. Foroz amolor usílai Allaye ki cánti nazil goríbo? Góror mazé cánti nazil goríbo. Allaye Kuráne Kerimor modde formar, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomaz ziyán asé yíanor usílai, nomazor borkote Allah taala onor somosto oclil hazottún, nafaki hazottún, munkarat hazottún, fahécat hazottún, háraf hazottún onor górore onor cánti nazil goríbo. Allah taala háraf hazottún, munkarat hazottún onore hefazot formaibo. Nomaz foitta aijja eto boro háraf haz yían onor duara sáder noóito. Nomaz zodi thík moto adai goittá, eto boro háraf haz yíanottú Allah taala onore basai rakíto. Tóile eto boro musibottán góror mazé aiccé, jahannamor tukura boni giyé de kiyór harone ze? Hoón to, Allar ki adai no gore de, foroz adai no gore. Hoón óiya, ek nombor, bou banaibar somot mazé córiyote saiyóre bou banaito hoiyé, torika íba loi bou banon. Ki óibolla? Gór ki óibolla? Cántir gór óibolla. Dui nombor, dui nombor ki ze? Há? Waz forai félai de. Cántir gór banaibólla bouwore zulumottú hefazot rakón, nirjaton no gorón, zulum no gorón. Íba onor góror meheman, íba onor góror goróni noó. Tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamai ziba asé, íba zodi foraez zodi adai gorédde óile, foroz amol zodi adai gorédde óile, Allah pak Robbul Alamin e foroz ebadot adai gorónor usílai gór yíanor mazé cánti nazil goríbo, alhamdulillah. Arekkán amol asé, mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honó góror mazé bou bananor fore gór yíanore zodi cántir gór banaibólla soón de óile, ó zamai, dui dhoilla zikir asé, e dui dhoilla zikirottún onor muk yíanore honódin háli no rakíba. Zikir ho dhoilla? Zikre lesani, zikre kolbi. Otóba zikre lesani dui prokar. Zikre lesani, mukor zikir dui dhoilla. Uggwá asé de la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibá foillé foro, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim, Subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar. Zedún asan asan zikir asé, ek nombor zikir ibá gorón. Dui nombor zikir óilde Kurane Kerim telawot gorón. Dui nombor zikir ki de? Kurane Kerim telawot gorón. Mere muhtaram dustó buzurgó, zamai zodi e dui dhoilla zikir dara zodi zobanore zodi háli no raké de óile, e dui dhoilla zikir zodi zamair bútore hámaha táke de óile, Allah taala gór yíanore ekkán jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Yára Kuran Kerimoró telawot nái, ar honó zikiró mukót nái. Duan besé dibe, sárakkún duanot asé, ebbar Subhanallah no forer, otoco ebbar Subhanallah foille Allaye 49 kuthi neki manúic íbar amolnamot lekí dibo, alhamdulillah. Cúdu tai no, ekbar Subhanallah foredde óile Allaye bóle manúic íballá jonnotor bútore uggwá kézur gas toiyar gorí dibo, alhamdulillah. Bohú fozilot asé, Uhudor faáñr ccé boro boro sóabor tán lekíbo Allah taala íbar amolnamot. Ekbar Subhanallah no fori de, duanot boi táki, bazarot boi táki. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor górore zodi one cántir gór banaibólla soón de óile, cántir están banaibólla soón de óile, sair nombor amol, aññí edde onor gór ziyán asé, yíanore zikir dara bórfur gora foribó. E zikir hoito zobani, hoito kolbor bútore mone mone zikir goriba, hoito zoban diyore dui dhoilla zikir goriba, onottú aiyé de zikir goriba, otóba Kurane Kerimor telawot goriba. E zikir zodi gór yíanor bútore táke de óile, Allah taala e ze maiyafuare góror mazé bou banaiye, gór yíanore ekkán cántir tukura banai dibo, alhamdulillah. Fañs nombor, fañs nombor hoi, erfore morotfuaindór ke de. Fañs nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze góror modde Ek nombor amol fa giyé, dui nombor amol fa giyé, tin nombor amol fa giyé, sair nombor amol fa giyé. Fañs nomboror mazé zodi bou hóraf óileyo, ocánti dahá zaileyo, morotfuaye zodi sobor gorónor madda zurai faijjé de óile, Allah taala gór yíanoré cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Hono hono somoi bou to bou, ibá to insan, ibá uggwá maiyafua, ibá hono jinnat no, feresta no. Ibáttu hono hono somoi zobanottún, mukottún doro doro hotá bair óit fare. Mukottún, zobanottún beakoli hotá bair óit fare. Ibáttun honodin endilla mukottún belahis hotá bair óit fare. Hoito coriyot birodi ói giyói, hoito coriyotor mukhalofoti ói giyói, hoito onor maar gaore foijje, babar gaore foijje, bái boinaindor gaore foijje, onor gaore foijje. Endilla bela zorurot hono zodi betailla hotá bair ói dóile, ó cami, one ekké sobor goriba. E soboror usila loi Allah taala onor gór ziyán asé yíanoré jonnotir tukura banai dibo, alhamdulillah. E fañssán amol zodi morotfuar fokkottún zodi fa za de óile, Allah taala gór yíanoré jonnotor ek tukura banai dibo, mere muhtarom dustó buzurgó. Abar maiyafuattú zodi óur gór yíanoré, zamair gór yíanoré zodi cántir gór banaibolla mone hoó de óile, ek nombor amol, ó maiyafua, onor cami zodi dui dhoilla zodi hókum diye de óile, ek dhoilla hókum, e hókumor nam óilde, zamair zodi caririk zodi hono zodi tokaza táke de óile, jismani hono tokaza táke de óile, tokaza yían fura goríbolla zodi onore hókum diye de óile, onore dawot diye de óile, ó maiyafua, ek nombor one dawot yían kobul goijjó de óile, Allah taala onor gór yíanoré cántir gór banai dibo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, emon naforman maiyafuain asé, zamaiye dhakonor foreyó zamair tifti mithaibolla, zamair monor háhis fura goríbolla ze maiyafua zamair hotar baire, zamair bisánar maze no aiyé, zamair bisánattún dure táikke, sára rait bór zodi táikke de óileyo, e raitor bútore zodi maiyafua ibá mara za de óile, maiyafua ibá ek kisim jahannomi maiyafua ibá mara zaibo, nauzubillah. Ibálla zetukkún zamair hotá, zamair order onuzai, zamair cahida mithaibolla zetukkún sára no de, Allar nobi formar, etukkún foijjonto ferestaye e maiyafua ibáre lanot bazat tákibo, nauzubillah. Ohór ohór asé góror maze eilla maiyafuain. Uggwá asé de, kissúkkun ki hoó de, kusakusi don, kuththakuri don. Ibár maze ek kisimma moza asé. Ekdin zagara, ekdin fiyar. Ekdin hoziya dile arekdin bálobacá, muhábbot. Ín tará tará asé bútore bútore. Ekká gorí guccá óiye, arbar hotún fore muhábbot, íba óilde muhábbotor guccá. Areggwá asé de ducmoni guccá, ducmoni guccá. Zamai ól, ó maiyafuain ól, monot rakíba sára zibon ekkán hotá. Sára zibon monot rakíba. Zamaiye zedún hotá loiyóre tuáñrare guccá, more foijjonto, ín beggúnore eddá háttú dile, ekkán jinísore zodi eddá háttú dedde óile yíanor falla bári óibo, yían óilde zamaittún onor takaza óde, onor muhábbot lage de, ador lage de, sulat zamaiye dhahát de hálotor maze zamair cahida fura no goré de óile, yattín aró nikkiricto hotá zamair cámne, yattín aró niforoti tuáñre ar no lage, yían sobsaite boro niforot lage de somoi tuáñre. Etolla bou maiyafua cúndor cándor fitfat, borot, orot beggún asé. Kintu ektu gaddari dahá, ektu fahór dahá, ohónkar dahá, tokobburi dahá. Zamai dhaikké no za, honó somoi rait guzarai diyé, rait haçai diyé, Húdar kosom gorí hoóir, zodi mufti sábor bou, muháddes sábor bou, alem, héndilla mastor, dhaktor, injiniyar, dami maincór bou óileyo, tui asóle dami maincór bou noó, tui uggwá naforman bou, naforman bou tui. Tui naforman bibi. Etolla ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, onor gór ziyán asé, yíanoré zodi one cántir gór banaibólla soón de óile, zamai zendilla fañssán hók adai goillé gór yíanoré cántir gór banai faribó hoóye, oneyó hoekkán hók zodi adai gorón de óile onor góroré cántir gór banai faribó. Ek nombor gór, onor zamai zodi onore zodi dawot diye de óile nizor háhicát mithaibólla, onore muhábbotor nozore zodi dawot diye de óile, onor cámir dawot yían kobul gorí sára diye de óile, Húdar kosom gorí hoór, gór yíanoré Allah taala cántir gór banai dibo, incáallah. Yían óilde jismani hók adai goríbolla. Dui nombor hók, more muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamai zodi onoré zodi one córiyotor muafek zodi córiyotor honó hók adai goríbolla, córi ebadotor honó hók adai goríbolla zodi zamai zodi onoré dawot diyé de óile, more muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onottún cámiye córiyotor bútore tákiyóre hókum goijjé de hókum yíanoré onottún mana foribó. Zamai nomás foitto hoódde óile hotá mana foribó náki no foribó de? Córiyotor hókum. Zamai zodi azanor thaim ói giyé, toratori uzu banaiyóre redi ói zagói, eén hoódde óile toratori óre hotá yían mana foribó náki no foribó de? Zamai zodi hoó, marketor mazé zodiyó folanar bou folanar zerfua zak zak zaileyó tui zai faittí no. Aññí guná ín matát loi no faijjúm. Ítara loi faredde, ítarar matá dhoóñr. Aññí loi faittám no. Eén hoódde óile, ei bouwóttun marketor zonottú basi táa foribó náki no foribó? Náki eén ítara zar, aññí ki zani faridde? Eén hoóir zodi one nak kaindon de óile, onor gór yían ar cántir gór no tákibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cámiye zodi ejazot no dedde óile, one onor maa de babar mora muk foijjonto saito zai no faribá. Hono hono somoi talak uggúa diyé de emon feñsai diyé, súrai no fare fán gorí diyé ebbere. Tui zodi tor maa de baballa hotá hoódde óile, tor maa de babar górot zoódde óile tui tin talak. Kúb kothín talak íba. Ehón maa de baballa hotá no hoói ki faribó né? Maa de babaré no zai ki faribó né? Hámaha zaa foribó. Kintu zaile mottor ki fori zargói? Talak fori zargói. Bohút muckil, bacana bohút kothín hé, bohút muckil hé. Tohón hókkani alemor hañsé zaiba, onoré torika dahái dibo, keéngorí basibó de yían. Eçé hoilé sodor bodor gorí félaiben. Endilla zodi talak diyó de óile nizor bibiré, tor boro górot zoódde óile tui tin talak, eén no hoiya. Añár ejazot sára zoódde óile tui tin talak, eén hoilé uggúa basibar cúzuk asé. Íta ejazot dilé zait farettó. Kintu íba hoón sára, tor boro górot zoódde óile tin talak, tor maa babolla bábir endilla hotá hoódde óile tin talak. Hótum bade hoódde añár ejazot sára. Eçé hótum bade hoilé ar eçé zuk óito no, eçé óito no. Mazkáne zibá fáka maijjó, zibá kissú sinta gorí bade hoiyó, íba ar no lagibó eçé. Tuáñr yían ham no óibo ar, uán ham óigiyoi. Eçé abar hoódde aññí toré foóila no zaibólla mana goijjí toó. Ehón toré ejazot dir, ehón ejazot dile ham óito no. Hotá hoité tuñí keén hoiyó? Tor maa babolla hotá hoódde óile, tor maa babor górot zoódde óile tin talak. Yían eto boro muckilla hotá óigiyoi. Erfore de tuñí ejazot dile abar zai faittó no kiyá? Tuñí ejazot dile zai faribá hoódde hotá yían tuñí talak dibar somot no hoó tolla. Buzái no farim Allah. Ei mosálagan kintu beci, beci. Añár mobailor modde homot 20-25 zonor mosála ehóno asé. Ehóno asé. Cúde erimma mosála, cúde erimma mosála. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Ó maiyafua, zamair mon hóraf no fán, zamair monor mazé ocánti no aiyó fán. Onor zamair gór ziyán asé, yíanoré zodi one jonnotor thukura banaibólla soón de óile, endilla cántir thukura banaibólla soón de óile, dui nombor amol, zamai zodi onor córiyotor honó foroz bidan adai goríbolla hókum diyé de óile, Allar waste one hókum yíanoré hoctó goríyore hókum manor ekká mani loiba. Eén noó, maincór maiyafuain beggín zar sodóri zabor maiyafua zar, añára kiyá zai faittám, eén noó. E guná iín aññí cámiye matát loi no faijjúm, toré aññí marketot loi zai faittám noó. Zorurote hoór íba añctobar aní faijjúm toré daháibolla. Añára toó bazarot aiyí de, ekku mottot mobail duan guñça kemera gorí félai. Duan guñça kemera gorí górot loi zai. Hoó, tuáñttú honná cúndor laiggé hoó. Ibá cúndor laiggé, eén hoilé ibá loi zai de. Biccác no zon falla. Manúic zibá waz goríba, tuáñr zodi amol ín no táke, Allaye íbar uñth ínoré kiyamotor maçor din agunor keñsi di di haçi félaibo. Etolla aññí amol gorí diyan onorar talim di di, wallahi. Aññí duanot ailé, ebábe duan kemera gorí, hoór cúndor lage de íba kúli roibo, ekká kúlo sai, tuáñr bábire ekká daháibolla, eén hoi kúli cúndor gorí górot loi zai, ibá ainno ya, eén hoilé tohón aní de. Mazé mazé lari sai, duanot tuáñr no zaiba né ki, engori manúic zadde. Bar bar ekkán hotá hoó. Hoóde aññí zodi marketot zaidde óile, Añár mottán zodi marketot aigiyé de óile folanar zerfua folanar bou marketot moijjé hotá yián no hoibó maincé. Hotá aññí yiánor dhor marketot no zai. Tohón dilor bútottu dua aiyé, háire Allah, ó Allah, tuñí añáráre endilla nekkar maiyafuaindor zamaiké banaiyó Allah. Age hoitó de, zamai nekkar óile añáráre ekká jonnotot loi zane hone hoibó. Ehón añáráttu hoóni aiyé de, añárár bibiaindor hálot dekíle, Allah, añár bibir amol añár amolottún aró bála. Yiánor usíle zodi jonnot dodde óile, bibir wasete añáre ekká jonnotot diyó na, añáráttu endilla hoitó mone hoó dilor bútore. Bolazuri loi zarir de kén, beraitó no za. Bolazuri, Bolazuri. Hoói de Koksbazar Sagor Farat dami dami hótel asé, tuñí kintu saáiba de bar kúla nela no foribó. Éçe dami hótel loi tuñí ke samondossor saáiba de keén hoói de, éçe zai Allah taala ze, mani, zebáfe dhéu goir, fanír goir, iín Allar kudurot, doriya Allar kudurot, sagor Allar kudurot, bali Allar kudurot, gas fatala, iín beggún Allar kudurot. Iín sai sai kudum maincé iborot hásil goittó zan. Ekkán no zaiba né? Óde eilla iborot hásil gorón nan foros noó, ebbe kiyamot foijjonto no loi zai añáre. Zaibolla zudu no goré de. Ar añárar une marketot no loi zai de yián óile ze koziya, babbare babba, maramari, surasuri, ar dui zon, tin zone suraile no, faidda tiyóttu ai sura goré, ki óiye de? Hóde ki hóde, giya marketot loi zaire ar hór ai basi loiyum hoi de yián, yián kobul no goré de yián óile bóle maramari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor gór gánore zamaiye zendilla fañssán amol diyóre jonnotor tukura banaiyé, onottún hoekkán amol diyóre gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura bana foribó. Ek nombor amol, zamaiye zodi jismani hono jinis zodi tokaza goré de óile yíanore fura gorón, yían onor zimmadari. Dui nombor, ze amol diyóre onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai faribá. Yían óilde zamaiye zodi hono foros amolor zodi dawot diyé de óile, nomazor dawot diyé onore, ruzar dawot diyé onore, endilla gorib miskin ókkolore hadiya tufa dibolla, sodka goribolla dawot diyé, ó nekkar maiyafua, onottún cámiye córiyotor bútore tákiyóre hókum diyé de, hókum yíanore mani lon nan, amol gorón nan one maiyafuaré foros ói zagói. E duiyán amol zodi onor bútore faa giyé de óile dui nombor amol, Allah taala onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Erfore tin nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamaittún dui dhoilla somfot táke, ho dhoilla somfot? Ekkán óilde zamair somfot tuáñr ziyán corom zaga asé, yían óilde zamair ek dóronor somfot, mere muhtaram dustó buzurgó. Dui nombor somfot, zamaiye zodi onor hono tiañ foicá zoma diyé de óile, zaga zomin todaruki goríbolla, saibolla diyé de óile, e somfot ín zamair somfot. Dui dhoilla somfot unore zodi one hók ín zodi adai goijjó de óile, zamai sára e onor nabir nisor zaga yían pitibir hono manúicolla estemal no goró. Ekmattoro onor cámi sára, zamai sára hono kiyólla one háraf hazor maze camil no. Ó ma, Allah pak Robbul Alamin e zamair ek nombor hók yían adai goijjó de etolla onor góror modde Allah taala cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Erfore zamair mal doulot zun asé, duan besé de óile duano mal doulot, bazar táke de óile bazaro zamair fokkottún yían mal doulot, biça ziyán asé yíano zamair mal doulot, zamair horonsa táke de óile, hótiyan táke de óile, zaga zomin táke de óile, íno mal doulot, zamai bebsa gorí foicá aniyóre onore zoma diyé, íno zamair mal doulot, ínore zodi one hók zodi adai goijjón de óile, Allah taala onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Hoón giyé ze? Ek nombor, ek nombor ki ze? Jismani hono tokaza goré de óile yían ki gorón? Fura gorón. Dui nombor, Allar diya foros amolor hókum de óile ki gorón? Fura gorón. Tin nombor, zamair ze somfot onor córilor bútore asé, somfot yíanor ki gorón? Faháradari gorón, oinno mikká estemal no gorón. Sair nombor, zamair ze mal doulot asé, onor córilor baire, dóron ki asé, córno, sandi, zamai rakí diyé, tiañ foicá zun asé, zin onor córilor jus noó, ín zodi one hók zodi adai goijjó de óile, sairgán, Allah taala onor górore cántir tukura banai dibo, alhamdulillah. Fañsgán, fañs nomboror maze mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zamai zendilla soboror madda diyóre gór yíanore jonnotor tukura banai, ó fordanocin maa boináin ól, One zodi soboror maiddom diyóre gór ziyán asé yíanor zon, soboror maiddom diyóre zodi one thánda rakí faijjó de óile, Allah taala e soboror wasitaye onor gór ziyán asé yíanore jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, waz beci goron hono moksod noó, uddecco noó. Ó morotfuain ól, azibon bohú mosola fúnilam, bohú fozilotor hotá fúnilam. Azi óite loire morotfuainde fañsgán, maiyafuar fokkóttun fañsgán, morotfuar bóur fokkóttun, morotfuar fokkóttun milaiyóre fañsgán, maiyafuar fokkóttun milaiyóre fañsgán. E fañsgán fañsgán zodi aññí edde zodi hók adai goijjí de óile, kitab ola formar, gór yíanore Allah taala ek dóronor jonnotor tukura banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar góror jahannamor tukura banon nan añára no sai. Añárar gór yían jahannamor indon bonon nan, oinor hola bonon nan añára no sai. Onor górgan zodi one cánti rakí faijjó de óile, onor ofisot zaileyó cánti, onor bazarot zaileyó cánti, onor iskulot zaileyó cánti, onor madrasa mosjidot zaileyó cánti. Ar na hoi hótib óileyo ocánti, imam óileyo ocánti, hedmastor óileyo ocánti, daktor injiniyar óileyo ocánti, zimmadar óileyo ocánti, mufti muhaddes sáb óileyo ocánti, manúic íbar cánti ar kofalot nái. Ekmatro górgan jahannamor tukura bananor harone. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añára fañsgán fañsgán amol iín gorí, añárar górore jonnotor tukura banai faijjum né incállah? Faijjum né incállah? E udur hotá age hoiyí de inor dhikká miyaiya zuwaiya mikká ói giyé, notun wazor dhikká no lager. Eilla mikká mikká lager falla de. Asole bortoman somazor modde añárar góre góre e biyaram ín beci sole. Beci biyaram ín. Zamaiye bouwor sahida fura no gore, ratiya bisana alada gori táke, guccá ói táke. Yián to hottór guná, hottór naformainna guná. Yián zodi hókkani maiyafua ódde óile, maiyafua íbar beggún thík thák táke de óile, ettór bura ham yián honódin gorí no fare. Etolla na dum dum de ebbe dóri. Ar maiyafua zamair hotá fúni de nomaz san thík rakíle, foros ebadot thík raké de óile, gór yíanor modde honódin ocánti aibar hotá asé? Nomazor wasitaye Allar Kuranor fotowa, Allaye Kuranor modde hoiyé nomazor usilaye Allah manúic íbare dhoóñr dhoóñr bifod afod musibotottú hefazot formaibo, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, morotfuaye zodi maiyafuare zulum gora bad de de óile, morotfuar górwalittú zodi zulum gora bad fori za de óile, morotfuar fokkóttu zulum bad, maiyafuar fokkóttu naformani bad, e dui dhoilla bad zodi ódde óile, Allah taala gór yíanottú ocánti bad gorí dibo, alhamdulillah. Añára foijjí endilla bosa biccór mazé foóila nombor hók ziyán aññí boyan goijjí hádis sóho, hók yían adai gorí faijjum né incállah azi óite loire? Onora rosom uggúa bad de félaiban. Hána fina, somfot dóra fora, ín to añárar bútore riya. Ziín cehera dahá zar, añár dada, dadi, ki hoó de, nana, nani, akku, ziín asé, ó de zoutuk dóre din añárar dike maincé zai na, zoutukor hotá hoó diya. Accúrjo lage de, ekkán afsús lage de. Uggúa dari asé mukór mazé, dari asé otóba nái, nomás foré otóba noforé, juma beggín adai goré noforé, thík moto foré noforé. Onor dhíkka uggúa manúic zoutuk háram de yían buzónor foreyó, ó bazi, one ítara górot zaiyóre keéngorí zoutukor hol íba do? Onottú ekká gorí to dhor nolage Allaré? Ze zoutukor bútore Allaye dhabol guná lekíbo hé, nauzubillahi min zalik. Hobol guná? Dhabol, dhabol guná, dhabol guná. Ek to hárami, dui nombor zulumi guná. E zoutuk ki añcí añcí diyé buli táijjo néki? Kúci diyé buli táijjo? Mukósto hodún galali goijjó hoitó faro? Mukósto hodún bonnai goijjó hoitó faro? Mukósto Allaré hodún nalic diyé hoitó faro? Hodún Allar hañsé sokór faní félai hoitó faro né? One in beggún dhabol zulumor guná, zoutuk, zarár maiddóme zoutuk aiyé. Zoutuk loiyóre hát dibe ze guná, zoutuk bebosta gorí dedde, hol diyóre, feñs diyóre, córnor butham, kúnda, nohá, dhoilla bodhoilla hoói, báilli di feñs di thiañ lodde, íba ekí guná. Etollá Allah pak Robbul Alamin sára pitibir musolmanor maiyafua morotfua sóho gór ziyán asé yían cánti óile zehetu beggún cánti, yían buzíyoré Allah añáráre morotfuar fokkóttu fañssán amol, maiyafuar fokkóttu fañssán amol, Iín beggún amol gorí, gór ziyán asé yíanoré jonnotor tukura banaibólla Allah añára beggúnoré toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. 2 gónta waz ói giyé. Murubbiyane keram ókkol asé, saradin mehénnot goré, hoctho goré. Ar kissú nekkar dindar porhézgar maiya